Asa tangiang Amanta Debata. Maralualu ma jo ho amang parmusik nami tu Debata Sitolu Sada. Asa ala Debata Sitolu Sada do bonana, Ibana do ujungna. Alualuhon ma muse tu Debata Anak, Debata Tondi Porbadia. Alualuhon damang ma muse tu tondi ni situan na torop na mardalihan na tolu. Asa dohot tondi ni situan na torop martangiang tu Amanta Debata, mangido sigabegabe, mangido sihorashoras. Huari angka na mangihut jumpang na jinalahan, tarida na niluluan, apalagi ma i parartaon dohot i parpinomparon di hami pomparan ni ompunami. Alani, marmula do inna na uli, marmula na denggan. Naeng marsomba hami tu Debata, pasahathon pujipujian nami marhite denggan ni basana na tongtong mangaramoti hami. Baen damang ma mulamula na uli. Mauliate ma di parmusik nami. Naeng mangaliat ma hami di pogu ni alaman, pangantaran ni anak, parembasan ni boru on. Asa liat panggabean parhorasan, i ma pasupasu pardongansaripeon na jinalo ni anak nami dohot parumaen nami sian tonga ni bagas joro ni Tuhanta. Asa mamasu Amanta Debata, marsomba hami tu Debata Mulajadi na bolon. Asa lean sitorop ni hajolmaon, purba ni hajolmaon, sigabe na niula sitorop ni hajolmaon olat ni on tu joloan ni ari. Pujipujian ma on tu Amanta Debata, somba tu Debata na tolu. Baen damang ma gondang na hombar tusi. Di na mangaliat hita, dua baris hita. Ama Jurniatus ma i jolo dohot Na Jurniatus. Iya, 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 iya. Iya. Hamu boru nami. Tamu-tamu hamu. Iya, baik, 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 baik. Iya. Baik, baik. Jadi mauliate.